India Radio Imphal, medium wave meter 340.1, kilohertz 882 leh FM megahertz 103.5 apan hong kipuang khia Paite program ahi. Tuni'n thuthak lakhawm simna leh Rosanglu leh a lawmte apan pupa la ngaihna i nei ding uh. Tun a masapen in, Zolei Pupa Ngeina chih la Rosanglu leh a lawmte apan i ngai ding uh. All India Radio Imphal, Christy Moibiaksang in thuthak lakhawm a sim. Manipur a paisa dakkal 24 sungin mipi vantang pasal 37 leh numei 20 a kigawm a mi 57 banah Central Armed Police Force personnel 43 a vekin mi 100-te COVID-19 positive case confirm thakin om uh. Dakkal 24 sung mahin mi 78-te discharge hi ua, a si khat a kibehlap toh kitonin, tutanin COVID-19 ziaka sihna tuak mi 12 phata a, positive case 3853 om a, 2122-te discharge hita in, active case 1720 om lai. Recovery rate 55.7% ahi. Manipur ah zana one day assembly session neihna hun ah voice vote tungtawnin BJP in confidence motion ngah a, Chief Minister N Biren Singh in meeting panin NPP, NPF leh Lok Janshakti Party a MLA te'n nungthuap uhi. Anti-defection law nuai a MLA thumte kitawpin li te'n chinlouhna a neih nung un Manipur Assembly member 60 phalai pen 53 hita. Tulelin BJP in MLA 18 nei a, Congress in 24 nei hi. A paita August ni 6, 2020 a, ni 5 a upa naungek in sihna a tuahna tungtang ah District Hospital Administration Churachandpur leh misite sungkuan in District Administration Churachandpur leh Village Authority te leh Young Paite Association Dorcas Veng te theihpihna nuai ah a paita August ni 10, 2020 nitaklam dak 2 in kilemna suai kai uh. Bihar ah tuilian in kiamlam nawtlou Siwan leh Madhepura munte ah tui luang lut ta a, luipite danger mark tungah a luan ziakin Gandak leh Kosi a tuite mun tuamtuam ah luang lut. District 16-te ah mi nuai 75 valte tuilian in nawk a, Village Council te leng patau mahmah uh. Tulelin, tuilian in a nawk khak diakna munte ahihleh Darbhanga, Muzaffarpur leh Saran District te hi uhi. The Meteorological Department kho omdan suipawlte gendanin Maharashtra mun khenkhat ah vuah nakpi in zu ding a, kalnawn sep pat ni apanin Mumbai ah leng vuah tam ding. Zanin Bay of Bengal ah pressure niam deuhna munte awlawl a puahphatin om. President Ram Nath Kovind in tuni'n Mr. M Venkaiah Naidu, India Vice President a hih kum 3 a chin toh kitonin a kipahpih thu taklang. Mr. Kovind in a laithon ah Vice President Mr. Naidu khangthakte adinga etton thamching, mi thanuam tak ahih banah nam lamtoutu khua muanhuai tak ahihmanin amah apan sin ding tampi om ahihdan taklang. India in British te apan zalenna a ngah kum 74na Independence Day hong tung pah ding ahihna ah, tutana singtang lam puahphatna ah bangchibang apan kila hiam chihte genna i nei ding. Ministry of Housing and Urban Affairs in singtang khota a tengte hindan nopsak zawkna dingin scheme tuamtuam ana pankhia hi. A paisa kum 5 sungin Prime Minister Narendra Modi makaih sorkar in Smart Cities Mission, Atal Mission for Rejuvenation and Urban Transformation leh Housing for All kichi scheme te ana pankhia hi. NITI Aayog Vice Chairman Dr. Rajiv Kumar in All India Radio News te toh houlimna hun ah Smart Cities Mission leh Pradhan Mantri Awas Yojana tungtawnin mi tampite'n hamphatna ngah ta uh ahihdan mipite theih din taklang. Prime Minister Narendra Modi in Assam telin state guk a Chief Minister te toh tuilian tungtang genkhawm. State chih apan Response and Relief Team te report ngaihkhiak ahih nungin, Mr. Modi in tuilian ziaka sihna tuakte a sunpih thu puang a, tulai dinmun a noplouh manin tuilian in a nawkkhakna munte pha ut mahleh pha theilou ahihdan leng hilhchian. Aman a genbehna ah maban panlak ding dan, genkhawm lai ding leh panpih theihna lam chiteng ah pang dia mansa ahihdan paikhawm mite kiangah pulak. Tuni a dinga thuthak lakhawm i sim theih hiai teng ahi. COVID-19 douna a frontline worker te nasep panpih inla, pahtawi dan siamin thuzuau thehzaktu in pang ken. Thu belhchian dawl leh thudik na theihna dingin Ministry of Health and Family Welfare website apan la zel inla, COVID-19 thehzaktu in kuamah ngoh ken. COVID-19 veidam kikte tenbawl mai louin, thu hoih leh maban lametna toh hanthawn zaw in. Hiai natna vei kha leh quarantine a om khate min, hihna, veng minte pholak ding ahi kei. Thusuahtu, Ministry of Health and Family Welfare, Government of India. Tun i hun om lai teng ah, Rosanglu leh a lawmte apan Pupa la a banban a ngaihna i nei ding uh. I pu i pate sulnung kia bang sun ni, zangta lam tu zai la noi pe ni. Pupa ngeina a zun hi ung lak mai se in zum lou aw, theisen tongsan bang ngai nou aw e. Seinou gualten zun siam le hang sim leitung a ei ahi, kum 20 bang tang ding aw e. Ei hon suangtute tondan i zumpi diam, hia le tangten kia bang zun ve ni. En i zun kei le kuan hong zun ton ding hiam, i gam i minam kia bang zun ni. Pupa ngeina a zun hi ung lak mai se in zum lou aw, theisen tongsan bang ngai nou aw e. Seinou gualten zun siam le hang sim leitung a ei ahi, kum 20 bang tang ding aw e. I tung Pasian in lum bang hong sung hen aw, Zo lei von tawite sin lai pawng hen. Zomi Zotate sian in hon huai khawm hen, Zo lei Zogam a hong ching ding in. Pupa ngeina a zun hi ung lak mai se in zum lou aw, theisen tongsan bang ngai nou aw e. Ang sim leitung a ei ahi, kum 20 bang tang ding a e. Zolei i pianna bang tua tang kitawi a, bia leh tang lungtuak a i lenna, i pu i pate sulnung gia bang zun ni, zang ta lam ta zai la tawi ve ni. Upa ngeina a zun hi ung lak mai ze in zum lou aw, theisen tongsan bang ai lou aw e. Seinou gual pen zun siam le hang sim leitung a ei ahi, kum 20 bang tang ding a aw e. Ei hon suangtute tawndan i zumpi dia, bia leh tang ten gia bang zun ve ni. En i zun kei leh kuan hong zun tuan ding hia, i gam i minam gia bang zun ni. Upa ngeina a zun hi ung lak mai ze in zum lou aw, theisen tongsan bang ai lou aw e. Seinou gual pen zun siam le hang sim leitung a ei ahi, kum 20 bang tang ding aw e. I tung Pasian in lum bang hong sung hen aw, Zolei von tawite sin lai pawng hen. Zomi Zotate sian in hon mai khawm hen, Zolei Zogam a hong ching dingin. Upa ngeina a zun hi ung lak mai ze in zum lou aw, theisen tongsan bang ai lou aw e. Seinou gual pen zun siam le hang sim leitung a ei ahi, kum 20 bang tang ding aw e. Malai i pupate a kholkhawmna, sawmtak leh khollou lampi leh sumtual nuam, sim thu khat a luangin dam de hei uh. Nunnop lam tualsa in sawl bang hei uh e. Nung in nuam le lung kituak dialdial, bia leh tang tui bang gawmna YPA hi. A tul lou ding, a kang ngei lou ding, Zogam nuam ah bia leh tang a bei lou ding. Zogam leitang a bei mateng, bia leh tang la bei lou ding a, YPA zong bei lou ding aw e. Khristian dante tawisang ding a, tagah genthei chimawh liangvai, panpih ding a patuam ngai hi e. Upa satsa a zun ding eite hi, kil bang khang ding tul leh zuan hai bang na ngam. Tul buah leh daikai lua sial lou lem uh. Thang bang ve e mom noute bang chi hiam chi. Nung in nuam e lung kituak dialdial, bia leh tang tui bang gawmna YPA hi. A tul lou ding, a kang ngei lou ding, Zogam nuam ah bia leh tang a bei lou ding. Zogam leitang a bei mateng, Dia leh tang la bei lou ding a, YPA zong bei lou ding aw e. Khristian dante tawisang ding a, taka genthei chimawh liangvai, panpih ding a phattuam ngai hi e. Tun kha suan sem chil pan lai zong hi hang, i gual in i sau sung a khen na sim thu. Zin toh ai toh in hem sim thu leh zong, ba bang pil in pal bang nang khawm ve ni e. Nun in nuam e, lung kituak dialdial, dia leh tang tui bang gawmna YPA hi. A tul lou ding, a kang ngei lou ding, Zogam nuam ah dia leh tang a bei lou ding. Zogam leitang a bei mateng, dia leh tang la bei lou ding a, YPA zong bei lou ding aw e. Khristian dante tawisang ding a, taka genthei chimawh liangvai, panpih ding a phattuam ngai hi e. Silai mual khau khat in luai khawm ni, Zogam nuam ah kua ding lou lam khawm ve ni. Upa Salsa Zolei gam, Mualdawn vang khua leh tun nu, u bang ngaina kil bang khang in zon huai e. A vang len kol ni leh kha hong eng silsial aw, i pianna Mualdawn hon tan hun nuam nou aw. Dia leh tang aw nun in nuam ni hi bang hun nuam tuang i tun, sing dang eng lou um bang i khol lai nuam e. Ni leh kha hong suak suak in, leh kum hong bei bei a, palai am ni hun leh nin hong kheng ma in. Vang khua nuam leh Zolei gam, Zo hei sate pak silsial, etlawm pakte'n a bawm e i Zogam nuam. Tuni a ding a Rosanglu leh a lawmte apan pupa la i ngaih theih hiai teng ahi ta. All India Radio Imphal zingchiang in thudak lakhawm simna, Na-awng puanna leh Jenny Zonkhanhoi apan la tualleng ngaihna i nei ding uh. Tuni taklam dak 4 leh minute 40 gin toh kiton in i hun uh a bei ta. Mun chia Paite program ngai tengteng om nuam leh mangpha.